Another day, another mini vlog. Ayan, maray nya pala mu ing kekatamung boss. Aisipan nang maglinis motor, yan, peburi ing kekanyang kaya, kaya mingapalawe karin ing tanam ku. Maswelu ka man, ay pa siya mamulaklak na lang pung atin nang bunga. Ako lang yun naman mo, wow. Nice! Atin ku rin tanam sitaw ampong talung ampong apalya, patse meragun na rin, ay Diyos ko, kaswelu ku yata. Pag memunga na la rin, makatipid-tipid tang bagya, nu ko kamal pa mu ing panyaluan ngeni. Ayan, pelipat ku ne nga pala itang TV keng sala, bang kanita magagamit ya, kasi keng kwartu mi ne masyadung gagamitan. Ayan, dala ku ne itang bracket kanyan ken. Sinopan ku ne kanyan ken, kasi medyo mabait ing bracket na. Nang ala ku na nitang TV, kiskusan keng malang panyu, ketang gulut, dako ta itang alikabuk, nu ko sobra ya alikabuk. Ibat nilawe ku mu naman tang babing pabukal ku, palambutan ku kanyan keng maglutu tamung sigang yempo for dinner for tonight. For dinner for tonight, mipakanyan ku ne. What? Ay, nu ko nang pamagkasakit mag-voice over, magputut-putut ing kanakung voice over, magkaloko ing cellphone, nu ko, ala ta pang panyali, nu ko, mipakanyan ya. Ay, nu ko, magkalokuan ya, kaya lalu kung lalambat. Ayan, bibilan na nitang bracket kanyan ken, kaybat nilawe ku ulit tang lulutu ku, kung malambut na. Tingnan ku ne palang kay kanyan ken, tang sinigang mix. Yan, medyo malambut na kasing babi, kaya binilita na kaybat ing kangkung. Kung siling haba, yan, pimekus-mekus taya, pabukal taya kanyan ken. Bantang potang mayari ning gagawan ning kanakung boss, mangan na kami mu. Ayan, pesaut ne mu naman kang bemen kasi medyo mabait itang TV kanyan ken. Lawen-lawen ke mu, balamu atin ku mung akarapan e. Dalayan ke kung a-shoot na ne ketang pikayan ning TV. Kaya pala yang mipa-shoot-pa-shoot ketang bracket, mipanabit la, nu ko, mipakanyan la ne. Okay pa ta ku, ne naman gagawan kanyan ken, samasa ku ne kanyan ing kwartu ken. Bakanta medyo lumalas, ilipat ta la ring cabinet. Sana keng tutuki sariling bale ta ning sasamasan tamu at ayusan. Nya ku pa naman mahilig ku magkay keng bale, maglinis ampo pang nanu-nanu mu. Kaya ku buri tang dakal sabit-sabit, nu ko. Ta naman rugung magtinda, nu ko. Mipakanyan kayu ne. Patse maglinis keng kilub bale, pati keng kilwal, maglinis ku mu naman. Siyempre, malinis ta keng kilub bale, dapat pati keng kilwal. O balamu naman, e na ka mu naman maglinis, patse makanita. Patse maglinis na ka keng kilub, pati keng kilwal na, linisan mu na, nu ko, mipakanyan ka ne. Kinuknan ku pa maglinis kanyan ken, mangan kami pa ing kanakung boss, nu ko pota duman pin, magwala yan, nu ko, mipakanyan yan e. Yan, mamangan na kami kanyan ken, o, mangan ta na. Yan, kayari mi mengan magpainawa ne ken, kabang yaku manyamasa na keng kwartu, lawen yu naman mu, o. Nice! O, anggang keni na mu pu. Salamat karing pamanalbe. God bless.